Côte d'Or. Découvrez tous nos plaisirs gourmands. Intenses, croquants, fondants, irrésistibles. Les sensations intenses. Un seul plaisir, le vrai. Chez Horace, découvrez nos soins naturels fabriqués en France pour prendre soin de votre corps, de vos cheveux et de votre visage naturellement et efficacement. Livraison assurée, gratuite dès 30 € d'achat. Rendez-vous sur notre site horace.co. Horace, soins naturels pour hommes. Nous voyageons toujours plus loin dans les contrées inexplorées de notre corps. Nous pouvons cartographier notre réseau sanguin, observer les ondulations de notre intestin, survoler nos cellules graisseuses, pénétrer à l'intérieur de nos os. Des images uniques, dont certaines sont tournées pour la première fois, nous révèlent des informations fascinantes sur la vie secrète de nos organes. À notre insu, nos organes travaillent pour nous 24 heures sur 24, 365 jours par an. Leur mission ? Optimiser les équilibres de notre corps. La clé de leur succès ? Communiquer entre eux. Les globules rouges qui colorent notre sang véhiculent l'oxygène indispensable à notre corps. Si notre taux de globules rouges baisse, nous nous sentons fatigués, sans énergie. C'est là que nos reins entrent en action. Ils ont le pouvoir de nous doper quotidiennement en sécrétant une hormone, l'EPO, dont le nom a un parfum de scandale. On associe l'EPO au dopage sportif. Pourtant, c'est une substance que nos reins produisent naturellement. Putain. Je vois ici les hommes les plus forts et les plus intelligents que j'ai jamais vus. Je vois tout ce potentiel. Et je le vois gâché. Je vois une génération entière qui travaille à des pompes à essence, qui fait le service dans des restos, qui est esclave d'un petit chef dans un bureau. La pub nous fait courir après des voitures et des fringues. On fait des boulots qu'on déteste pour se payer des merdes qui nous servent à rien. On est les enfants oubliés de l'histoire, mes amis. On n'a pas de but, ni de vraie place. On n'a pas de grande guerre, pas de grande dépression. Notre grande guerre est spirituelle. Notre grande dépression, c'est nos vies. La télévision nous a appris à croire qu'un jour, on serait tous des millionnaires, des dieux du cinéma ou des rockstars. Mais c'est faux. Et nous apprenons lentement cette vérité. Et on en a vraiment plein le cul. Qui n'est autre que la forme qui résulte de la fonction de « qu'est-ce que ». Et ce que je suis, c'est un homme sous un masque. De toute évidence, je ne mets pas en doute ton sens de l'observation. Je ne fais que mettre en exergue le paradoxe qui est de demander à un homme masqué qui il est. Mais en cette nuit des plus favorables, daigne me permettre, à défaut d'un banal sobriquet, de te présenter les caractéristiques de ce dramatis personae. Voilà, vois en moi l'image d'un humble vétéran de vaudeville, distribué vicieusement dans les rôles de victime et de vilain par les vicissitudes de la vie. Ce visage, plus qu'un vil vernis de vanité, est un vestige de la vox populi, aujourd'hui vacante, évanouie. Cependant, cette vaillante visite d'une vexation passée se retrouve vivifiée et a fait vœu de vaincre cette vénale et virulente vermine, vantant le vice et versant dans la vicieusement violente et vorace violation de la volition. Un seul verdict, la vengeance. Une vendetta telle une offrande, votive mais pas en vain, car sa valeur et sa véracité viendront un jour faire valoir le vigilant et le vertueux. En vérité, ce velouté de verbiage vire vraiment au verbeux. Alors laisse-moi simplement ajouter que c'est un véritable honneur que de te rencontrer. Appelle-moi V. Un autre vendredi, comme un autre vendredi, paré à faire des conneries, c'est à moi un autre gin tonic. Un autre vendredi, puisse pas la claquer des thunes, une autre soirée, ah oui, à niquer mon futal sur le bitume, à faire le mec devant des meufs ridicules, à finir par plus connaître mon code, à finir par plus connaître mon nom, à finir par avoir l'air vraiment con. Ouais, vraiment con. Un autre vendredi, comme un autre vendredi, Paris a joué les marquis, Victor commande 2 autres gin tonic. Un autre vendredi, à faire tous les bars de nuit, les lumières au dehors du taxi,
m'appelle, enfin je fuis, mais la ville est belle, à nul autre sans pareil. Dans les rues je gèle, à marcher sans parole. Et dans la nuit je m'envole. Et dans la nuit je m'envole. Moi aussi je te nique. Je vous emmerde tous autant que vous êtes. J'emmerde cette ville et tous ses habitants. J'emmerde les honneurs qui font la manche au feu rouge et qui se foutent de ma gueule dès que j'ai le dos tourné. J'emmerde ce mec avec son chiffon qui prend un malin plaisir à saloper mon pare-brise. Trouve un boulot, connard! J'emmerde les Sikhs et les Pakistanais qui conduisent à fond des taxis en ruine et qu'empêchent le curry par tous les pores de leur peau. Tous des terroristes en puissance. Roulez moins vite, putain! J'emmerde les petits mecs de Chelsea avec leurs pectoraux épilés à la cire et leurs biceps gonflés aux hormones, qui se taillent des pipes dans les allées de mes parcs ou sur mes quais et que je retrouve la nuit la queue à l'air dans ma télé. J'emmerde les épiciers coréens avec leurs pyramides de fruits au prix du caviar, leurs tulipes et leurs roses emballées dans du plastique. 10 ans qu'ils sont là et... Todo pas bien comprendre, hein? J'emmerde les Russes de Brighton Beach, ces mafieux qui passent leur temps aux terrasses des cafés à siroter du thé dans des petits verres, en suçant des morceaux de sucre. Toujours à rechercher des combines pour leur petit trafic. Mais rentrez dans votre putain de pays! J'emmerde les Hassidim avec leurs petites calottes noires, qui déambulent en permanence sur la 47e rue, dans leurs costards de merde, les épaules couvertes de pellicules et qui vendent des diamants sud-africains du temps de l'apartheid. J'emmerde les brokers de Wall Street, autoproclamés maîtres de l'univers. Tous ces Michael Douglas alias Gordon Gekko à la mort moelle-neu, qu'inventent chaque jour des nouveaux moyens d'exploiter les pauvres et de mieux piller la planète. Tous ces enculés de chez Enron méritent d'aller en tôle jusqu'à la fin des jours et d'y crever. Et Bush et Cheney, ils étaient pas au courant peut-être? Ils nous prennent vraiment pour des cons. J'emmerde les portoricains, entassés à 20 dans leur bagnole, qui cumulent les allocs et qui nous gonflent chaque année avec leur carnaval à la con. Et alors surtout, me branchez pas sur les dominicains, parce qu'en comparaison, les portoricains, c'est des dieux. J'emmerde les Italiens de Bensonhurst, avec leurs cheveux pleins de gomina, leurs survêtements de merde en synthétique et leurs médailles de Saint-Antoine, qui peuvent pas aligner 3 mots sans brandir leur batte de baseball dédicacée, et qui rêvent tous de jouer un petit rôle dans Les Sopranos. J'emmerde les vieilles friquées de Upper East Side, avec leurs foulards Hermès et leurs artichauts de chez Balducci à $50 pièce, qui passent leur temps à se faire tirer la peau à coups de lifting, stretching et autres conneries de ce genre. C'est de l'argent foutu en l'air. Tu bluffes personne, chérie. J'emmerde les Blacks de Harlem. Ils passent jamais un ballon. Ils veulent pas jouer défensif. Ils font systématiquement 5 pas avant de tirer. Et quand ils loupent le panier, ils se retournent en hurlant que tout ça, c'est la faute des Blancs. L'esclavage a été aboli il y a exactement 137 ans. Alors mettez vos putains de montres à l'heure, nom de Dieu. J'emmerde ces pourris de flics, qu'enculent leurs suspects avec leurs matraques ou qui plantent 41 balles dans le corps, bien protégés derrière le mur bleu du silence. Vous trahissez notre confiance. J'emmerde les prêtres qui tripotent les gosses innocents avant d'aller dire la messe. J'emmerde l'église qui les protège et qui prétend nous délivrer du mal. Et pendant qu'on y est, j'emmerde Jésus, qui s'en est pas si mal tiré. Un jour sur la croix, un week-end en enfer, et la gloire éternelle avec les anges qui lui chantent de beaux cantiques. Mais vas-y, toi, passer 7 ans à la prison d'Otisville, Jésus. Et j'emmerde Oussama Ben Laden, Al-Qaïda, ces hommes des cavernes et tous les connards intégristes où qu'ils se trouvent. Au nom des milliers d'innocents massacrés, je prie pour que vous cramiez en enfer pour l'éternité dans une carlingue d'avion en flammes, vous et vos 72 putes. Avec vos torchons sur la tête, vous êtes tout juste dignes de baiser mon royal cul d'Irlandais. J'emmerde Jacob Elinsky, géniard frustré. J'emmerde Francis Xavier Solteri, mon meilleur ami, qui me juge en matant le cul de ma femme. J'emmerde Naturel Riviera, je lui avais donné ma confiance. Elle m'a poignardé dans le dos. Je vais passer 7 ans en cabane à cause de cette salope. J'emmerde mon père, veuf inconsolable qui passe sa vie derrière un bar à siroter de l'eau gazeuse et à vendre du whisky aux pompiers en acclamant les New York Yankees. J'emmerde cette ville
Et tous ses habitants, des pavillons d'Astoria aux terrasses de Park Avenue, des logements sociaux du Bronx au loft de Soho, des meublés d'Alphabet City aux immeubles en pierre de taille de Park Slope, au duplex de Staten Island, qu'un tremblement de terre les rase, que des incendies les réduisent en cendres, et que le niveau des eaux monte jusqu'à engloutir cette ville et tous les rats qui s'y terrent. Non, je t'emmerde, toi, Montgomery Burrowghan. T'avais toutes les cartes en main. Tu t'es démerdé pour tout foutre en l'air.